maaih qangx mbuo nyaah nquaqv, maaih qangx nyaah biouv saa deix mv baac hnamv jienv gorngv dingh hnoi ninh aengx cuotv siang aqv. Mbuo nyei ndau wuov fu'jueiv nyaah cuotv mingh liuz aeqv, dingh hnoi domh mienh nyei nyaah aengx cuotv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic. Mv gunv mbuo nyei, mbuo zoux leiz-baaix buatc saa deix se hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh zoux longx nyei jauv. Mbuo nyei jiu-baang mienh, mbuo longc ziangh hoc kauv hoc lauh haic aqv. Mv nangc maaih qangx dongh wuov bun mienh haih duqv cuotv mingh hoqc linc ninh mbuo nyei sienx fim. Ih hnyangx se benx daauh nzunc mbuo nyei jiu-baang duqv maaih camv yiemc camv guanh mienh cuotv mingh mangc taux hengx douh nyei gong lorqc haic. Hnangv nor mv bung gengh buatc ndau wuov saa camv nyei, ndau wuov, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dingh hnoi ninh mbuo nzuonx nzoih nor, mbuo aengx maaih i bung fih ndongc. Mv gunv camv zoqc, longc jienv, longc jienv jiex se dongh mbuo taux naaiv daaih mv deix, mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Da'faanh mbuo maaih i buo dauh yiem haaix, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zungv oix caux mbuo yiem wuov. Hnangv naaic mbuo ih ndorm oix tov fungx mbuo nyei leiz-baaix bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih muoz-doic cien-ceqv benx kaeqv mienh, yie piatv nor tov mbuox oc. Mv oix peux haaix dauh. Se gorngv mbuo daaih njaaux yaac a'hneiv zipv mbuo. Se gorngv mbuo benx ndorm zinh nziouv hmuangx oix longc daaih zoux leiz-baaix nyei, aengx a'hneiv haic duqv mbuo hmuangv doic, mbuo jiu-baang hmuangv doic aengx duqv wuic buangh hnangv nor gengh longx haic. Ging-Sou gorngv maaih haaix nyungc gauh longx jiex mbuo gapv doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. A'jang buangh deix mienh muoz-doic yiem nqa'haav oc, ndau wuov nyei youz ong, ndau wuov nyei duqv taux youz ong gorngv waac, caux njiec gux gorngv waac, mbuox ninh mbuo gorngv, mv gunv mbuo taux naaiv leiz-baaix dorngh daaih, mbuo mv haih baaux nzung, mbuo mv haih zunh doz, mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh hnoi-hnoi muonz-muonz qiemx zuqc ngorc lorz Tin-Hungh. Mbuo zueiz jienv naaiv hnangv, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, caux jienv jiu-baang gapv hnyouv buoqc zaangc, mbuo nyei lingh wuonh zungv jiu tong caux Tin-Hungh mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo yaac duqv zipv orn hnyouv weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh duqv maaih buonc borqv jienv, maaih buonc nengx jienv taux dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Hnangv nor mbuo tov juix mbuo nyei ih ndorm nyei leiz-baaix bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-dorngh Diex, ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, bun yie mbuo corc maaih maengc nyei. Yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc norm ziangh hoc jiex yietc norm ziangh hoc, yietc buon dorn jiex yietc norm buon dorn, yie mbuo zungv qiemx zuqc haic Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Ziouv Tin-Hungh beu goux yie mbuo nyei maengc, mv maaih Ziouv Tin-Hungh corc torngv jienv yie mbuo, aengx bun qangx yie mbuo nor, yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie mbuo zungv haih buangh zuqc ziex nyungc hiuang hienv nyei sic. Yie mbuo zungv haih leih norm baamh gen siepv-siepv nyei. Mv baac laengz zingh Zaangc Diex aengx bun qangx yie mbuo daaih gapv doic, gapv sin gapv hnyouv, gapv lingh wuonh, baaix ceng buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, nyaangc yie mbuo, ndorm zinh nziouv hmuangx mv bungx lorz meih nyei baeqc fingx, ndorm zinh nziouv hmuangx Ziouv baeng normh muangx jienv yie mbuo jouh nyei, tov nyei, caux baaix ceng Ziouv nyei sing-qiex. Ih ndorm yie mbuo tov juix yie mbuo nyei leiz-baaix yiem nzung, yiem yie mbuo juangc jienv liuc leiz nyei gong-bou, yiem yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac nyei ziangh hoc, tov juix nzengc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm bun mbuo daaih aengx gapv zunv daaih zoux leiz-baaix oc. Ndau wuov oix donx dien Ging-Sou bun mbuo oc yietc zungv oc. Wuov yiem Cuotv I^yipv, Cuotv I^yipv oc, da'20 zaang da'8 taux da'10, gorngv taux wuov, oix zuqc jangx jienv longc dingc gong hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se dingc gong hnoi, weic fungx bun Ziouv wuov hnoi, maiv zuqc zoux haaix nyungc gong. Aamen nyei fai? Mbuo zoux gong juv hnoi, da'cietv hnoi mbuo zuqc dingc gong daaih zoux leiz-baaix. Aamen nyei fai? Nor bun mbuo gan jienv gorngv, juv hnoi zoux gong, juv hnoi zoux gong, da'cietv hnoi dingc gong, Da'cietv hnoi dingh gong. Juqv hnoi zoux gong. Juqv hnoi zoux gong. Da'cietv hnoi dingh gong. Da'cietv hnoi dingh gong. Buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie zoux gong wuov liuz, yie daux gaux camv nyei, mv baac gorngv yie lungh muonz zoux gong naaic hmuangx nyei oc. Liuz yie zuqc zoux transfer daaih njiec ndau Covina ninh fatv nyei. Yie mangc zingh haic, mv nangc yaauc lungh muonz nyei cie naaic. Jiex Taiv gorngv ตาบอดสี nor, mv baac mv hiuv duqv mbuo nyei mienh waac nor gorngv liuz, gunv mangc mv nangc buatc liuz jangv nor mangc haiz ndau wuov, haiz mbuo ganh haiz mv ปลอดภัย liuz, mv baac tov Tin-Hungh liuz daux gaux camv nyei, mv baac mbuox maa, maa tengx daux gaux camv nyei liuz, aengx ndau wuov hnoi, ndau wuov nyei manager daaih mbuox gorngv, O, meih duqv transfer aqv, meih duqv transfer njiec ndau Covina aqv. Mv baac meih mingh, meih vacation, yie bun meih vacation nzuonx daaih zuqc zoux 1 week. Nqa'haav boss hlo wuov dauh aengx gauh hlo nzengc manager ninh gorngv, Meih mingh vacation nzuonx daaih meih mv zuqc nzuonx, meih mv zuqc mingh zoux gong i norm week yiem wuov Issaquah oc. Meih mingh nzuonx daaih nor meih zuqc mingh zoux ndau Covina oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh maaih za'eix maaih jauv. Ih ndorm bun mbuo haiz hnyouv huaang, hnyouv kuonx, haiz kouv haic nor, bun mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, yie hnamv meih. Yie oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh sung buoz. Maaih yie ganh nor hnamv jiex oc. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh sung buoz. Aamen. Nor bun mbuo souv jiez sin oc. Ih hnoi nor benx ih hnoi bun mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo haiz duqv la'kuqv, mbuo mangc gaax mbuo nyei zaaix yaac haaix dauh daaih zoux leiz-baaix oc, zuqc mbuox ninh daaih zoux leiz-baaix. Meih mingh haaix dauh? Meih mingh haaix dauh leiz-baaix nyei hnoi? Meih dorh mingh zuqc baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu, meih zeiz Wuov heuc Tin-Hungh weic Tin-Hungh ganh zien hlo jiex dauh, henv jiex dauh, liuz ganh zien peix fox dauh oc. Aamen nyei fai? Meih mv aamen deix baav mbuo zuqc jatv oc, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Maaih ปัญหา camv oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux camv ปัญหา zoqc, daux gaux zoqc ปัญหา camv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh mun mbuo dorng zoih mbuo buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, caux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac, yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Maaih maaih qaqv, tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih, se longc meih buonv hnyouv. Tov Njoux Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, caux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac, yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo haih qaqv. Tov Tin-Hungh tipv qaqv bun meih, se longc meih buonv hnyouv. Tov Njoux Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, caux Ziouv muonz-muonz, oix liepc dingc hnyouv ei Ziouv nyei waac, yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh bun mbuo yietc zungv maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Bun mbuo haih yangh yiem Ziouv nyei jauv, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Aamen. Bun mbuo zueiz njiec oc. Bun mbuo zanc naaiv bun mbuo ganh corc mangc gaax mbuo nyei hnyouv zanc naaiv mbuo haiz mau fai haiz kuonx. Ih hnoi bun ih hnoi hitv kuonx, bun mbuo lingh wuonh naaic hitv kuonx. Ging-Sou, Matv^taai 4 zaang 19 taux 20 gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh hnangv zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungz gan jienv Yesu mingh aqv. Ih ndorm mbuo zoux gong camv daaih, mv baac mbuo haih guangc nzengc fai mbuo haih gan jienv Yesu fai? Nzung gorngv za'heix zaih, za'heix piatv, se gorngv mbuo mv gan Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo maaic gaax haaix dauh mv gan Ziouv Yesu, mbuo nyei fu'jueiv fun la'haaix, tov Tin-Hungh mbenc ninh mbuo hnyouv bun ninh ganh daaih, bun mbuo ganh haih cing-nzengc mbuo nyei hnyouv oc. Daaih gan yie, Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh. Hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauz nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungz. Sienx Yesu mingh lorz dingh laaih, yiem daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Duqv njoux, Ziouv Yesu buangv jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv maaih maanc mienh, cingx daaih yiem sienx nzaangc jaax Ziouv mbuo. Hnyouv se lorz duqv nyaanh, jangx nqaatv mienh mingh lorz Ziouv duqv hlo. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz. Duqv njoux, Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih lorz yie zuqc yie zoux kuv fienx gong. Zuqc siev maengc yaac siev zingh nyaanh, caux siev hmuangx doic, zoux maengc zoux zuqc kuv fienx. Ziouv Yesu buangv jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv maaih maanc mienh, cingx daaih yiem sienx nzaangc jaax Ziouv mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv duqv haiz jiex Yesu nyei kuv fienx. Ziouv liuz nzaic haiz jienv ziangh hoc, duqv maiv ganh mingh zoux maengc douc zuqc kuv fienx. Ziouv Yesu buangv jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv maaih maanc mienh, cingx daaih yiem sienx nzaangc jaax Ziouv mbuo. Maiv dungx haiz jiex Yesu nyei kuv fienx. Nzauh heix haiz piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc kuv fienx. Nzauh heix zaih haiz piatv ziangh hoc, dongh ngaih ganh mingh zoux haengh douc zuqc kuv fienx. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mingh, mingh aqv, dangh ziangh hoc piatv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx baaux yietc diuh nzung daaih jienv mingh kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Yie jiu naaiv lungh ndiev maiv haaix dauh mbuo kaux duqv, maaih Ziouv Tin-Hungh ganh yietc dauh mbuo haih kaux duqv. Maaih ziex nyungc camv gorx mbuo mv haih zoux duqv, mv baac maaih Ziouv Yesu haih tengx duqv nzengc. Tin-Hungh gorngv maiv maaih haaix nyungc ninh mv haih zoux oc. Tin-Hungh haih zoux nzengc. Ih ndorm bun mbuo haih daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, bungx mbuo hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh oc. Dorm koiv maaih domh biuv ziangh buonv daaih. Bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, bun nzengc Ziouv Tin-Hungh. Muangx zuqc naaiv zingh hnangv domh biuv ziangh buonv. Buo ziangh hoc mbuo oc daaih. Tov mbuo ndau wuov, nyov mbuo mienh waac heuc nyov, fongc horc mienh, fongc horc guanh daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm maaih zinh nyaanh aengx zoux liuz leiz-baaix, mbuo haih fungx nyaanh bun Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Tov ga'youz daaih daux gaux weic. Ok, ih zanc mbuo daux gaux fongc horc. Lungh zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih zanc yie mbuo oix longc norm ziangh hoc fongc horc deix yie mbuo duqv bieqc nyei zinh nyaanh weic zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Yesu Tin-Hungh aac, bun yie mbuo duqv zinh nyaanh bieqc daaih, bun yie mbuo haih longc cuotv mingh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong yiem kuv fienx, yiem yie mbuo ganh gu'nyuoz leiz-baaix dorngh, yaac yiem naaiv lungh ndiev weic bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nzuonx daaih lorz buatc Ziouv Yesu, taaih Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo souv jiez sin oc, bun baamz diuh nzung oc. Tov ceix lungh zaangc Diex. Dor-ziec Ziouv Yesu nyei en zingh, yie longc hnyouv haiz zungv ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem laapv nyei gu'nguaaic, dongh yiem oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fingx hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yiem maanc sic tengx yie daux gaux. Ziouv yangh duqv Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh hingh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac yiem maiv longc naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux beiv gorx zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc hiuv yiem muangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maah tengx yie. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zueiz jiex. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm haih daaih, aengx daaih maaih qaqv maaih Tin-Hungh nyei fuqv oc, daaih nor bun mbuo aengx yietc zungv aengx muangx Tin-Hungh nyei oc, bun fin-saeng daaih gorngv zunh doz bun mbuo oc. Jiex daaih norm leiz-baaix piatv mv duqv caux mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo i hmuangv caux wuov Saan mbuo cengx mbuo mingh Canada, mingh box gong, mingh box haaix douh nyei gong, weic zuqc maaih mienh maaih janx yiem Canada, maaih buonc dengv taux bieiv zeiv horqc mbuo mbenc daaih yiem Vietnam wuov, maaih deix sponsors yiem wuov jiex nor, yie mbuo mingh box gong bun ninh mbuo. Yaac duqv caux jienv Canada nyei mienh muoz jiex laengz zingh zipv. Ninh mbuo nyei laengz zingh zipv naaic 10 hlaax, yiem Meiv Guoqv mbuo nyei 11 hlaax. Hnangv nor mingh caux jienv ninh mbuo jiex laengz zingh zipv yiem Canada. Ih ndorm nyei hoc-dauh, yie cuotv mbuox heuc nyei nzangv yiem haaix? Where is your boat? Where is your boat? Meih nyei nzangv yiem haaix? Benx hoc-dauh dongh wuov mbuo mv nangc haiz guenx, mv baac dangh yie dorh mbuo mangc jangx jienv norm hoc-dauh. Ih ndorm nyei zunh doz waac oix zuqc bun nqoi daaih zoux i nzunc. Ih ndorm benx mbuo jiez gorn liuz, bieqc norm leiz-baaix cingx daaih setv. Yie mbenc nyei hoc-dauh nzengc-nzengc ninh ndaauv deix nyei, weic zuqc ninh maaih jiez gorn. Jiez gorn daaih aengx maaih mbu'ndongx dorh mbuo hnamv, dorh mbuo corng liuz cingx daaih aengx maaih setv mueiz. Hnangv nor, bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei nzangv yiem haaix. Meih nyei nzangv caux yie nyei nzangv yiem haaix? Mbuo baamh mienh, mbuo baamh mienh nyei maengc se hnangv nzangv nor. Human lives are like boats on an ocean. Mbuo baamh mienh nyei maengc mbuo dorh daaih beiv mangc hnangv nzangv yiem koiv, yiem ndaaih nor, fai yiem ndoqv nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Aav dangh dorh mbuo mangc muonc. Nzangv se qiemx zuqc camv nyungc nyei. Yietc norm nzangv ninh haih zoux gong doix dongh wuov ninh nyei ziouv mbenc ninh, ninh ziouv zeix ninh daaih wuov. Mbuo ndongc haaix zoqc mbuo zuqc maaih, mienh waac lorz mv duqv mv joux waac gorngv japv. Meiv Guoqv nyei waac gorngv engine, dongh gox deix wuov baan haih tengx yie cuotv norm mbuox. Mbuo haih cuotv norm mbuox dongh wuov nzangv qiemx zuqc longc nyei jaqv, cie qiemx zuqc maaih jaqv engine wuov. Mbuo hnangv haaix nor cuotv mbuox hnangv nor heuc daaih lorz mbuo ganh mienh. Haaix nyungc mv zeiz mbuo mienh nyei buoz zoux cuotv daaih, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei nqorngv-famv hnamv cuotv daaih nor, mbuo daaih mv maaih mbuox mi'aqv. Liuz mbuo zuqc gaav janx nyei mbuox. Yiem haaix mbuo daaih gaav janx nyei waac longc camv gau mbuo mienh. Maaih diuc longx nyei zoux bun mbuo guai, bun mbuo haih camv nyungc waac. Dongh wuov cuotv seix daaih ndo wuov nyei haih nduqc nyungc waac nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo guai nyei mv baac zien-zien mv ndongc mbuo biaux deic-bung nyei mienh mbuo zuotc waac, mbuo zuotc nyei banh zeic, mbenc nyei banh zeic gauh camv jiex. Hnangv naaic yietc norm jaqv naaic ninh haih zoux gong mingh deix, yietc norm nzangv haih zoux gong mingh deix ndongc haaix ninh oix zuqc maaih jaqv. Ninh oix zuqc maaih nzangv-baic tengx mbuo guaih wuov. Nyungc baav gorngv maaih jaqv nor mbuo mv qiemx zuqc longc nzangv-baic, mv baac nyungc baav nzangv oix zuqc longc nzangv-baic. Liuz aeqv, mbuo aengx qiemx zuqc nzangv-dorh. Maaih deix waac nziex ndo wuov siang deix bun mbuo dongh wuov mbuo mienh mv zoux duqv maaih liuz yie dorh daaih hnamv. Dongh janx waac gorngv anchor. Anchor naaic mienh waac zuqc hnangv nor gorngv, yie dorh daaih beiv mangc, mv diux naaic ninh oix zemh njiec ga'ndiev ndoqv nor oix zuqc maaih diuh dorh. Hnangv nor nor yie ziouc hnamv cuotv joux waac daaih gorngv, nzangv naaic oix zuqc maaih nzangv-dorh tengx mbuo ndo wuov nyei hniev nyei njiec ga'ndiev mingh yiem jienv bun nzangv dingc nyei wuov. Liuz aqv, mbuo oix zuqc maaih lui-mbiouh fai janx waac heuc life jacket. Naaiv yaac fih hnangv nyei, ndo wuov mbuo lorz dimv nzaangc sou, ninh mbuo nyei dictionary yaac maiv deix waac weic zuqc mbuo daaih mv duqv hnamv taux. Hnangv nor cuotv jienv mingh hnamv, hnamv jienv mingh. Hnangv naaic mbuo daaih mangc nzangv ninh zoux gong nyei jauv ndongc haaix zoqc oix zuqc maaih naaiv deix biei nyungc. Dongh wuov mbuo hiuv duqv janx waac wuov deix ninh benx i nyungc waac oc, maaih mienh maaih janx nyei. So for those of you who are fluent in English, you can follow my PowerPoint slides. It has both Mien and English on it, even though my preaching is predominantly in Mien. but there's English translations. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv gorngv nzangv naaic ninh maaih ziex yiemc. Maaih deix mingh, ninh mbuo zoux daaih mingh siepv nyei nzangv. Nyungc baav nzangv zoux daaih hlo nyei, tor duqv mienh camv nyei. Aeqv, nyungc baav nzangv naaic jaax-zinh jaaix gau. Aeqv, nyungc baav nzangv nor donc nyei, mv haih mingh siepv. Aeqv, faix nyei, jaax-zinh yaac zanc nyei. Mbuo daaih hnamv mangc gaax. Mbuo daaih hnamv mangc gaax mbuo baamh mienh nyei maengc. Mbuo baamh mienh yiem seix zaangc maaih deix gengh ziangh duqv hlo gau. Maaih deix gengh ziangh duqv hlo henv, liouh mingh duqv siepv, tiux duqv siepv, biu duqv hlang, maaih banh zeic camv gau. Maaih dauh baav cuotv seix daaih buonv-sin mv wangc siangx. Mbuo benx ndo wuov sin zaangc mv wangc siangx nyei mienh, benx ndo wuov, benx waaic fangx nyei mienh, fai janx waac gorngv handicap. Liuz wuov zoux bun mbuo donc, zoux bun mbuo mv haih hnangv mienh nor tiux, zoux bun ganh dauh haih biu duqv hlang, mbuo oix biu mbuo yaac mv haih biu. Liuz aeqv, se gorngv mbuo cuotv seix daaih, hnangv wuov janx waac gorngv, meih mv zeiz benx ndo wuov cuotv seix nyei fu'jueiv, maaih wuov jiem ba'gen yiem meih nyei nzuih. Born with a silver spoon in your mouth. Se gorngv mbuo cuotv seix mv duqv maaih wuov nyaanh nyei ba'gen yiem mbuo nyei nzuih nor, mbuo daaih ziangh maengc kouv nyei. Cuotv seix maaih ndo wuov nyei silver spoon yiem mbuo nyei mouth, se domh mienh diex maac butv-zoih. Mbuo cuotv seix daaih benx butv-zoih mienh nyei dorn, butv-zoih mienh nyei sieqv. Mbuo za'naaic njien-youh mi'aqv, gong mv zuqc zoux, hnyouv mv zuqc zoux, weic zuqc maaih ziangx mbienc gau bun mbuo. Dauh baav mienh cuotv seix daaih, ninh mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor, ndongc naaic njien-youh, ndongc naaic kuh yiem. Maaih mienh cuotv seix daaih oix zuqc huaax lorz nyanc, zoux gong kouv. Lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh oix zuqc cuotv hanc, buoz oix zuqc peux, zaux oix zuqc peux, cingx daaih duqv nyanc. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh ziouc maaih mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sin zaangc ziouc maaih ziex nyungc beiv taux nzangv nor. Jaax-zinh jaaix fai zanc se yiem deix baamh mienh hnangv haaix nor funx. Butv-zoih mienh nyei fu'jueiv ninh mbuo ndongc haaix yaac funx jaax-zinh gauh jaaix hnangv wuov nzangv nor. Nyungc baav nzangv naaic jaaix gau, mbuo zungv maaiz mv jiex. Aeqv, nyungc baav nzangv naaic zanc nyei yaac donc nyei, dongh mbuo sin zaangc mv wangc siangx, mbuo mv maaih qaqv, mbuo jomc, mbuo haiz mbuo za'naaic benx hnangv nzangv mv maaih jaax-zinh nor, donc nyei, mingh haaix zoux hnyouv yaac donc nyei. Mbuo mv maaih jaqv daaih bungx ziec daaih ndunh ndunh nyei mingh siepv, mbuo zuqc longc zaangh baaic guaih. Guaih yaac kouv nyei, mbuo guaih jienv mingh naaic kouv nyei. Buangh zuqc nziaaux mbuo yaac ndo wuov nyei oix zuqc borngz nziaaux. Zoux gorngv mingh go mbuo yaac guaih duqv kouv. Hnangv nor, yie dorh mbuo daaih hnamv taux mbuo baamh mienh nyei maengc se hnangv nzangv yiem wuom gu'nyuoz. Hnangv nzangv yiem wuom gu'nyuoz. Mbuo aengx mangc dorh daaih beiv mangc taux yie gorngv mbuox mbuo longc jienv nyei jauv. Nzangv ndongc haaix zoqc ninh oix zuqc maaih biei nyungc dongh wuov qiemx zuqc nyei jauv. Yietc nyungc nzangv-baix fai ninh nyei jaqv, fai nzangv-dorh, fai ndo wuov nyei lui-mbiouh, dongh wuov mbuo zuqv jienv mbuo njiec ndoqv mingh mbuo mv haih ziouc wuom mv baac ninh haih tengx mbuo nyei sin zaangc mbiouh jienv wuov. Liuz yie aengx dorh mbuo daaih mangc gauh ndo deix. Nzangv-baix se beiv taux Singx Lingh. Singx Lingh tengx mbuo guaih, tengx mbuo goiv jauv simv sic yiem norm baamh gen. Mbuo mv maaih qaqv nyei ziangh hoc, mbuo nyei jaqv daic mingh nyei ziangh hoc, fai mbuo mv maaih jaqv nyei ziangh hoc, mbuo haih longc nzangv-baix tengx mbuo baix, guaih mbuo nyei nzangv haih mingh. Jaqv beiv taux Singx Diex. Beiv taux ndo wuov nyei Singx Diex. Liuz aeqv, nzangv-dorh beiv taux Ging-Sou benx gorn-ndoqv bun taux mbuo dauh dauh qiemx zuqc hiuv Ging-Sou. Ging-Sou benx mbuo nyei gorn-ndoqv hnangv nzangv-dorh nor, mbuo yietv bungx njiec ga'ndiev mingh, ninh nyau jienv kuangx jienv ga'ndiev liuz nor, mbuo nyei nzangv naaic ninh ndo wuov nyei mv zuqc nziaaux buonc mingh go aqv. Liuz ninh maaih dorngx wuonv mi'aqv. Lui-mbiouh beiv taux Singx Dorn. Singx Dorn se Ziouv Yesu. Naaiv naaic zorqv daaih beiv mangc mbuo nzangv ndongc haaix zoqc ninh nyei jaa-sic, qiemx zuqc nyei jaa-sic oix zuqc maaih mv deix biei nyungc. Aeqv, mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo yaac qiemx zuqc Singx Lingh, mbuo qiemx zuqc Singx Diex, mbuo qiemx zuqc Singx Dorn, aeqv, mbuo yaac qiemx zuqc Ging-Sou benx mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih jaax hnoi nzauh heix haic. Ih jaax hnoi gengh nzauh haic. Nzauh nyei jauv bun mbuo hnamv camv. Mv douc nor yie guangc saa deix mv nangc mangc wuov janx nyei news, ninh mbuo nyei kaux, yie guangc saa deix. Haaix zanc mbuo bungx ziec TV daaih mangc janx nyei news, mangc janx nyei kaux, waaic nyei jauv gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv, gunv butv. Mbuo mangc gu'nyuoz mbuo buonv-deic nyei fienx, mbuo mangc ndau mbuo ganh norm guoqv nyei fienx, national, international, global news. Mangc ndongc haaix camv sic daaih ndau wuov maiv haih nzengc, maiv haih hnaanx njiec. Liuz aeqv, yietc nyungc zoux bun mbuo nzauh se mbuo ih jaax hnoi dongh wuov mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun, dongh wuov benx mbuo nzipc torngx nyei jiu-baang, benx mienh lunx mienh, fai dongh wuov aengx hnyangx-jeiv gauh lunx deix mbuo wuov. Nzauh naaic deix aqv. Yie yaac maaih fu'jueiv, yie yaac maaih guaav fun. Nzauh heix nyei jauv se ih zanc yietc nyungc zoux bun mbuo se mienh bungx lorz bungx ndortv ninh mbuo nyei sienx fim camv haic. Taux 12 hlaax yie mingh njaaux Ging-Sou yiem Hà Nội ziangx liuz oix njiec wuov ndiev Naamh Bung mingh camv norm jiu-baang nyei. Mingh ih zanc ninh mbuo haiz fienx gorngv yie maaih ziangh hoc njiec wuov ndiev, ninh mbuo ziouc jiez gorn dingc njaaux nyei jauv bun yie. Yietc nyungc ninh mbuo tov yie mingh njaaux taux mienh lunx mienh leih jiu-baang aqv. Yiem Janx-Zei Guoqv, mbuo laaic yiem Meiv Guoqv ganh hnangv nor hnangv, mbuo mv buatc ndau wuov mienh lunx mienh dongh haaix jorm hnyouv hnangv zinh ndaangc nor. Aeqv, yiem ziex norm dorngx ninh mbuo yaac buatc hnangv nor aqv. Naaiv benx yietc nyungc wuon, benx yietc nyungc lingh wuonh nyei wuon butv yiem buangv lungh ndiev. Yie za'gengh daaih hnamv camv nyei, hnangv haaix nor mingh njaaux ninh mbuo, weic zuqc mbuo ganh nyei jiu-baang mbuo yaac ndau wuov mau yiem mv deix dorngx. Mbuo ganh nyei jiu-baang yaac ngorc, mbuo nyei jiu-baang yaac nqaatv oix buatc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun, dongh gorngv Janx waac wuov baan wuov, hnangv haaix nor haih jorm hnyouv wuonv nyei yiem ninh mbuo nyei sienx fim caux mbuo. Hnangv nor daux gaux camv nyei tov Tin-Hungh bun yie mbenc nyei sou haih tengx duqv ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux mienh lunx mienh buangh zuqc nyei jauv, mienh lunx mienh aqc nyei bun ninh mbuo. Nor yie zuqc jiez gorn naaic waac. Yie zuqc jiez gorn jiu tong caux yie nyei fu'jueiv, naaic dongh wuov mienh lunx mienh nyei bieiv wuov deix. Ih jaax hnoi mbuo yiem mv norm lungh ndiev naaiv, haaix nyungc baengc mbuo nyauv mbuo, zoux haaix nyungc bun mbuo aqc duqv daaih caux jiu-baang maa, mbuo se benx jiu-baang maa. Aqc duqv bun mbuo caux jiu-baang maa juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie oix zuqc mingh naaic ninh mbuo, zoux research, oix zuqc mingh zaah mingh naaic mv deix mienh lunx mienh. Liuz aeqv, duqv zipv daaih nyei cong-mengh aengx dorh naaic mingh njaaux mingh taan bun Janx-Zei Guoqv nyei jiu-baang. Janx waac, mangc deix Janx waac liuz dangh yie dorh mbuo mangc ndau wuov nyei mienh waac, dongh mbuo ndau wuov guenx Janx-Nzaangc wuov deix, oix zuqc mangc siepv nyei oc. For those of you who wants to read in English, you need to follow my slides very quickly because I will not stay on each slide very long. So, our lives are like boats floating on an ocean or river, any type of water. Our boat represents who we are in society. Regardless of where your boat is, the topic of my sermon is, where is your boat? Where is it? In this world, where is your boat now? Where is my boat now? Regardless where your boat is now, which direction it is heading to, or what challenges you are experiencing now, the Bible has some warnings and some promises for us. So this morning's sermon is mainly a talk about the warning. Next week, I will conclude my sermons. I have to break it down into two parts. because the length of the information. Maiv gunv meih nyei nzangv yiem haaix ih zanc, mv gunv yie nyei nzangv mbiouh jienv yiem haaix ih zanc, fai mbuo nyei nzangv zungv aav lamh deix zemh aqv, mbuo nyei nzangv maaih dorngx tong kuotv bun wuom bieqc mingh. Mbuo nyei nzangv aav lamh deix zemh aqv. Maaih mienh nyei nzangv hnangv nor, mv baac ninh mbuo mv jangx taux, ninh mbuo maiv hnamv taux. Laaic mbuo nyei nzangv corc zei ndau wuov nyei mbiouh jienv yiem wuom-menc. Zien-zien zungv maaih ziex norm kuotv tong mingh, wuom jiez gorn bieqc aqv. Maaih deix jiez gorn juotv juotv maiv hingh, ndau wuov juotv wuom guangc zungv juotv maiv hingh nyei. Mv baac mbuo maiv guaax hnyouv, kungx mangc jienv mbuo nyei dorngx mingh, mangc jienv mbuo nyei jauv mingh hnangv, maiv mingh mbiev dongh tong nyei kuotv, tong nyei dorngx, zoux bun mbuo nyei nzangv haih zemh. Maaih camv nyungc zoux bun mbuo wuonv hnyouv taux gorngv mbuo nyei nzangv maiv haih zemh, mv baac zien-zien mbuo nyei nzangv zungv nzaeqv mingh lauh aqv, tong kuotv mingh lauh aqv. Mv guaax, mv ging hnyouv, mv mbiev, mv liuc leiz, mv zorc, zuov taux mingh mv duqv wuov nzunc aeqv, zemh aqv. Hnangv naaic, ih ndorm nyei zunh doz waac se benx jiez gorn bun mbuo, yie dorh Ging-Sou nyei waac daaih mbungh mbuo. Mv gunv mbuo nyei nzangv yiem haaix, mbiouh jienv yiem haaix norm dorngx, aeqv, maaih Ging-Sou nyei waac mbungh mbuo. Yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbungh mbuo, bieqc norm leiz-baaix mbuo cingx daaih mangc dorng mangc setv. Ging-Sou nyei waac yiem Hipv^lu da'2 zaang da'1 mingh taux da'2, i yiemc Ging-Sou hnangv. Yiem naaiv Ging-Sou ih hnoi ih ndorm benx waac-mbungh. So the sermon this morning is pretty much warning. Warning about our boat drifting away. Is your boat fully secured, or are you drifting away? Our lives are like boats floating on any form of water. The number, the degrees of challenges that a boat has to face each day, it's not easy, depending on the mercy of the wind or the current. Ging-Sou nyei waac dorh mbuo daaih mangc i yiemc yiem Hipv^lu da'2 zaang da'1 taux da'2. Ging-Sou nyei waac gorngv, Weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Zien leiz yiem mbuo nyei jiu-baang mbuo haiz camv haic aqv. Mbuo maaih zunh doz mienh ziex dauh ziex dauh, maaih ziex yiemc nyei fin-saeng, mbuo maaih jiex jauv nyei haengh douh mienh camv gau. Haaix zanc maaih haengh douh jiex jauv, mbuo oix bun qangx ninh mbuo daaih taan gong. Mbuo ndau wuov maaih dongh hnyouv gorn mienh daaih koi wuic, mbuo oix bun ganh dauh nyei fin-saeng tengx douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo. Mbuo gengh duqv haiz Ging-Sou camv dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem gorn daaih taux ih zanc. Mbuo haiz camv haic aqv. Maaih deix dongh wuov yiemc Ging-Sou, yie mbuo jiu-baang mienh gox bun nqoi, dauh zunh liuz dauh zunh, dauh zunh, dauh zunh, se gorngv mbuo muangx zimh jienv mingh nor, mbuo zungv haiz, aav, naaic zungv wuov dauh zunh liuz aqv, wuov dauh zunh liuz aqv. Tin-Hungh nyei waac maaih deix mbuo zungv haiz camv haic aqv. Hnangv naaic Ging-Sou daaih gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh lauh ndaauv wuov deix, mbuo haiz jiex Tin-Hungh nyei zien leiz mi'aqv. Aengx borqv jienv mingh, maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih zien leiz go. Mbuo mienh waac longc zien leiz go. Ninh nyei waac ndau wuov nyei ganh nyungc deix dien Janx nyei waac. Hnangv naaic yie oix bieqc hnyouv Ging-Sou ndo, yie oix zuqc mingh doqc Janx nyei. Mv daan doqc Janx nyei hnangv, yie oix zuqc aengx mingh dorngx wuov ninh mbuo longc jienv nyei waac, yie oix zuqc mingh zaah mangc Hipv^lu nzaangc, aengx zaah mangc Hipv^lu waac, mangc gaax ninh nyei waac-gorn jiez gorn wuov, mv deix eix leiz naaic gorngv taux haaix nyungc, mingh taux haaix bung. Janx waac gorngv drift away, mbuo mienh waac kungx gorngv leih go hnangv. Da'nyeic yiemc, fin-mienh douc wuov deix waac se zien nyei. Haaix dauh baamz maiv ei jienv naaiv deix waac zoux, wuov dauh ziouc puix ninh zoux nyei zuqc winh bun aqv. Yiem naaiv ninh maaih waac-mbungh, warning. Liuz aqv, yiem naaiv ninh aengx maaih taux ndau wuov setv mueiz daaih zuqc Tin-Hungh winh nzuonx bun mbuo, leiz se dingc mbuo nyei zuiz. Ih zanc maaih ndo wuov nyei mbungh jienv nyei waac bun mbuo, donv mbuo nyei waac. Liuz aeqv, setv mueiz daaih ninh maaih ndo wuov nyei buangh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz nyei qangx. Mbuo mangc Janx nyei waac hnangv nor gorngv, We must pay the most careful attention, therefore, to what we have heard, so that we do not drift away. The main focus is our boat drifting away. For since the message spoken through angels was binding, and every violation and disobedience received its punishment. So the Bible gives us the warning. If we don't heed the warning, we don't pay attention to the warning, we will face God for a just punishment. So the message this morning is pretty much comes with warning, warning us. Yie dorh mbuo daaih mangc deix gikc waac gorngv taux wuov drifting, drift wuov joux waac. I want to take you to look at the meaning of the word drift, being drifted or drifting away. Drift, in Greek, it's called parahoeo. Parahoeo. Gikc waac dongh gorngv ndo wuov leih go, torngx jienv mingh. Dongh wuov drift naaic eix leiz se torngx jienv mingh. Gikc waac heuc parahoeo. Ninh maaih eix leiz gorngv torngx mingh, fai piatv mingh, fai torngx gan ga'hlen mingh. Torngx mingh, piatv mi'aqv. Weic zuqc nzangv kuangx jienv wuov nzangc-dorh wuov, za'naaic piatv nzangc-dorh mi'aqv. Mbuo nyei hlang, mbuo nyei limc, mbuo kuangx jienv nzangc-dorh wuov, se gorngv dangx nor, nzangc-dorh ninh yiem wuov nyei, mv baac mbuo nyei nzangv ninh daaih mingh mi'aqv. Ninh maaih eix leiz hnangv nor, gorngv ndo wuov nyei torngx mingh, weic zuqc mv maaih haaix nyungc gunv ninh, mv maaih haaix nyungc baeng ninh, mv maaih wuonv nyei dorngx, fai ninh maaih wuonv nyei dorngx nyei, mv baac piatv mi'aqv. Piatv dongh wuonv nyei dorngx wuov mi'aqv. Liuz aeqv, zuqc torngx gan jienv ga'hlen mingh. Gikc waac tengx mbuo bieqc hnyouv taux drift norm eix leiz. Zuqc torngx mingh se weic maiv maaih anchor fai mv maaih nzangc-dorh, fai maiv kuangx jienv nzangc-dorh, fai maiv ndo wuov bangc jienv nzangc-dorh. Nzangv ganh mv maaih nzangc-dorh, mv haih yiem mv jienv, ndongc haaix daaih zuqc wuom torngx ninh mingh hnangv. Nzunc mbuo mangc gaax, hnangv haaix nor mbuo leih mbuo nyei sienx fim. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv hnangv nzangv zuqc wuom torngx jienv mingh. Mbuo ih jaax hnoi mbuo nyei sienx fim yaac leih go jienv, leih go jienv Tin-Hungh mingh. Mv zeiz oix gorngv doqc, mv zeiz mangc piex haaix yiemc mienh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo longx-longx mangc dongh wuov sienx fim wuonv, sienx fim ndo wuov nyei kaux Tin-Hungh wuonv wuov deix, gauh camv dongh maaih baengc hoic jienv ninh mbuo wuov deix. Maaih baengc hoic jienv ninh mbuo wuov deix, ninh mbuo nyei qaqv zoqc jienv zoqc jienv njiec, haiz ganh ndo wuov nyei qaqv nzengc, mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh camv aqv. Oix zuqc bangc Tin-Hungh nduqc diuh hnangv. Aeqv, dongh naaic deix mienh nyei qaqv gauh wuonv. Pou-tong mbuo naaic maah, yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh naaic, zaah mangc mbuo bungx zingh, zaah mangc hungh hec siepv gau. Jangx jienv yie zunh doz naaic ninh maaih conviction camv nyei bun taux mbuo. Maaih baqv hnyouv nyei waac camv nyei bun taux mbuo. Ih jaax hnoi wuonv hnyouv jiex yiem jiu-baang naaic, maiv zeiz maaih zinh maaih nyaanh camv nyei, mbienc nyei, maaih za'eix, maaih cong-mengh, maaih banh zeic camv nyei deix mienh, mv zeiz dongh naaic yiemc mienh. Naaic yiemc mienh ninh mbuo corc maaih ninh mbuo nyei resources, ninh mbuo corc maaih ninh mbuo nyei qaqv, maaih ninh mbuo za'eix, maaih ninh mbuo banh zeic camv nyei, ninh mbuo lorz Tin-Hungh gauh zoqc. Lorz Tin-Hungh fatv jiex, camv jiex, sienx fim wuonv jiex. Tov zuiz gorngv joux waac, dongh meih mbuo mienh gox mienh maaih baengc hoic jienv meih mbuo, kouv gau, ndorm zinh nziouv hmuangx, zuov Tin-Hungh nyei qangx, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc nzuonx tin-dorngh wuov, dongh meih mbuo m'deix sienx fim wuonv jiex. Maiv haaix nyungc tiuv duqv mbuo nyei sienx fim. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun caux mbuo maaih haaix nyungc cien, ndongc haaix longx, ndongc haaix mv benx, seix zaangc nyei jauv maaih haaix nyungc ndongc haaix ciouv, ndongc haaix waaic, laangz zaangc nyei neighbor nyei nyungc-nyungc benx cuotv waaic jauv, longx nyei jauv, meih mbuo nyei sienx fim wuonv jiex, weic zuqc maaih baengc hoic jienv mbuo. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei qaqv, hiuv duqv mbuo nyei banh zeic, maiv haih tengx duqv mbuo ganh aqv. Nduqc dauh mbuo tengx duqv, Tin-Hungh tengx duqv mbuo. Mbuo zuov ziangh hoc nzuonx caux Zaangc Diex hnangv. Dongh naaic deix nyei sienx fim maaih nzangc dorh baeng jienv wuonv nyei, mv gunv njaaux buonc laih mingh laih daaih, kengx mingh kengx daaih, dongh naaic yiemc nyei sienx fim wuonv. Yie gorngv naaic mv dorngc. Mienh guai mienh, maaih banh zeic, maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo lorz Tin-Hungh zoqc, weic zuqc ninh mbuo haiz maaih qaqv camv nyei. Maaih haaix nyungc yie yaac haih zoux nyei, yie gengh maiv haih zoux, yie mbuox nyei doic, lorz nyei doic daaih camv gauh tengx jienv yie zoux. Lorz Tin-Hungh zoqc. Maaih nzangc dorh nyei, mv bungx nzangc dorh njiec ga'ndiev. Zorqv nzangc dorh an jienv gu'nguaaic nzangv mingh aqv, weic zuqc mbuo nyei jangv henv nyei, bungx ziec daaih da'faanh maaih youh dinh jienv mbunh mbun nyei mingh aqv. Longx nyei, henv nyei ziangh hoc, mangc mbuo biei-dueiv mv buatc. Mienh njien-youh orn-lorqc nauc nyitc nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv bungx ninh mbuo nzangc dorh njiec, weic zuqc nzangc dorh aengx la'nyauv ninh mbuo. Meih bungx nzangc dorh njiec, nzangc dorh aengx kuaix jienv bun meih mv haih mingh siepv. Ih jaax hnoi nyei mienh, maaih deix maiv longc nzangc dorh, nqemh nzangc dorh hniev. Maaih deix maaih nzangc dorh mv kangv bungx njiec. Haiz mbuo nyei nzangv henv nyei, mbuo maaih youh gaux nyei, gunv mingh gunv zoux. Dongh bungx nzangc dorh njiec nyei mienh, mv gunv maaih jienv baengc, meih mbuo yaac kekv jienv daaih zoux leiz-baaix. Nyorng, mv zuqc nyorng lorqc, mbuo dongh wuov mienh ken jienv mbuo, diev jienv ga'naaiv mun mun gau, jaaiv mun, zaux mun, sin mbai nzengc. Mv baac leiz-baaix hnoi hnamv Tin-Hungh, jangx Tin-Hungh, oix maaih buonc mingh taux leiz-baaix dorngh juangc jienv mbuo jiu-baang buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo nyei nzangc dorh bungx njiec ga'ndiev tengx mbuo zaangv jienv mbuo nyei nzangv. Yie gorngv deix waac aqc duqv bun yiemc baav mienh muangx, aqc duqv bun yiemc baav mienh haiz, weic zuqc ninh maaih conviction, ninh maaih baqv hnyouv mbuo. Drifting happens in the heart. Mbuo nyei nzangv jiez gorn mbiouh se weic mbuo nyei hnyouv mbiouh. Nyungc-nyungc yiem hnyouv gu'nyuoz benx cuotv. Mbuo nyei nzangv mbiouh weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbiouh ndaangc. Haaix dauh nyei hnyouv mbiouh, ninh nyei nzangv ndongc haaix zunv daaih zuqc mbiouh hnangv. Hnyouv mbiouh nyei mienh mv bungx nzangc dorh njiec ga'ndiev ndoqv, siou jienv mbuo nyei nzangc dorh. Liuz aeqv, bun wuom mbiouh jienv mbuo mingh. Ging-Sou mbuox mbuo yiem 1 Yo^han 2 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. M'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Ih jaax hnoi mienh nyei nzangv mbiouh, torngx mingh go haic aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei m'zing buatc liuz aeqv, zoux bun mbuo maaih mueic jieqv hnyouv. Yietc nyungc, tov zuiz gorngv liemh yie ganh zuqc, liemh yie ganh zuqc. Dongh wuov mbuo guenx technology wuov deix, mbuo mbienc guenx technology wuov deix, yie liemh yie ganh gorngv, mbuo nyei phone, ninh mbuo heuc flip phone, koi daaih aengx zatv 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 longc liuz aengx guon jienv, loz haic aqv. Ih jaax hnoi maiv dauh longc naaic aqv. Meih corc longc flip phone, wuov, meih naaic nqorngv famv loz haic aqv. Meih naaic zunc doic mv zaic aqv. Haaix dauh yaac Cuotv siang-fon haaix dauh yaac oix longc siang longc nzueic longc yaauc, longc siang longc nzueic longc yaauc, longc siang longc nzueic longc yaauc. Se gorngv mbuo nyei cell phone mv zeiz ndau wuov, ih jaax hnoi mienh longc, guenx mienh longc camv nyei, mienh zungv mangc mbuo zungv ganh nyungc mi'aqv. Mbuo yaac buatc ganh dauh ndau wuov maaih siang, maaih siepv, maaih nzueic, maaih yaauc, maaih siang, maaih siepv, maaih nzueic, maaih yaauc. Mbuo yaac haiz aav, mbuo nyei flip phone hnangv, gengh se naaiv benx dinosaur mi'aqv. Ging-Sou gorngv nyei waac yie mbuox mbuo, liemh mbuo liemh yie zuqc lorqc. Weic zuqc yie yaac maaih siang-fon, mv baac yie nyei siang-fon se 13, iPhone 13. Mv gunv hnangv nor, mingh taux ganh norm deic-bung mienh daaih buatc mbuo nyei ga'naaiv daaih gauh jaaix ninh mbuo nyei. Mv baac naaic se benx mv zeiz dorh mbuo mingh baamz zuiz nyei. Mbuo longc nyungc baav siang siepv longx naaic longx nyei, mv dungx bun ninh gunv mbuo. Yie gorngv nyungc zeiv hnangv nor mv zeiz dorngc, mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ziouc mv dungx ndau wuov zimh nzipc deix naaic, mv zeiz, mbuo mv gorngv taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo kungx mauv zimh ei dongh wuov mbuo buatc siang, buatc nzueic, buatc yaauc nyei hnangv, maaih jiex nzunc mbuo gengh haih piatv haih pioux dongh Tin-Hungh oix bun mbuo buatc, oix bun mbuo guv jienv nyei ga'naaiv. Ging-Sou aengx gorngv taux mienh nyei nzangv zuqc wuom torngx mingh, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei. M'zing buatc ziouc mueic jieqv. Yie mbuox mbuo, se gorngv Tin-Hungh bun meih nyei m'zing caux nyei m'zing maengh mingh mangc mv buatc, mienh cuotv iPhone ndongc haaix siang ndongc haaix nzueic, meih caux yie mbuo mueic jieqv nyei fai? Mbuo m'zing mv buatc naaic mbuo oix longc nyei fai? Mv oix lorqc. Mbuo m'zing mv buatc mv qiemx zuqc. Hnangv nor maaih dauh janx-ba'miuh sieqv ninh baaux nzung. Maaih dauh janx-ba'miuh sieqv ninh baaux nzung, ninh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv, Tin-Hungh aah! Dongh yie mv gaengh hiuv meih nyei ziangh hoc, yie cuotv seix daaih nyei m'zing maengh yie mangc mv buatc jauv. Ganh dauh buatc nzueic, yie zuqc bangc ninh mbuo m'zing gorngv, O, mv nyungc nzueic ndiangx hlang gau, ndau wuov nyei norqc saeng-kuv biangh biouv ziex nyungc nzueic gau. Yie zuqc bangc ninh mbuo nyei m'zing. Ninh mbuo gorngv mbuox yie, yie hiuv hnangv, yie daaih mv duqv buatc aqv. Tin-Hungh aac, mv deix nzueic nyei ga'naaiv naaiv meih zeix daaih yie mv duqv buatc. Ganh dauh duqv buatc nyei, mv baac yie mv duqv buatc. Jiex nzunc ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, yie haiz, naaic se ndaangc ninh sienx Tin-Hungh. Dongh mv gaengh sienx nyei ziangh hoc ninh haiz hnangv naaic kungx bangc mienh nyei m'zing hnangv, mbuo ganh mv duqv mangc naaic, ziangh zoux haaix nyungc? Ziangh zoux haaix nyungc? Mbuo m'zing mv duqv buatc liuz naaic ziangh zoux haaix nyungc? Mv ziangh gauh longx. Ninh hnamv taux ndau wuov nyei oix zorqv ninh ganh nyei maengc. Mangc m'zing mangc mv buatc, mbuo mingh lorz ndau wuov ndie-miev dongh wuov haih laengc mienh nyei ndie yaac mingh mv haih lorz mv buatc. Oix mingh maaiz in daaih nyanc laengc mbuo ganh yaac mv haih lorz mv duqv. Ninh hnamv taux ziex nyungc za'eix hnangv haaix nor zorqv ninh ganh nyei maengc weic ninh m'zing mangc mv buatc, mv hiuv duqv nzueic nyei jauv. Liuz nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih. Nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh fiev diuh nzung. Ninh gorngv, Tin-Hungh aac, laengz zingh meih bun yie nyei m'zing mangc mv buatc baamh gen nyei nzueic. Mv baac yie mv zuqc baamh gen nyei nzueic yuoqc yie baamz zuiz dorngc meih. Wow! Ninh nyei nzung ih zanc bungx cuotv buangv nzengc. Janx-ba'miuh da'faanh sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang haiz nzengc mv deix nzung. Yie loc muangx janx-ba'miuh nyei nzung camv nyei. Daaih janx-ba'miuh sieqv ninh gorngv daaih nyei waac za'gengh zien. Ih jaax hnoi weic mbuo m'zing njang, weic mbuo m'zing laic, mbuo buatc nyei jauv dorh mbuo mingh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh ndongc haaix camv. Camv haic, laaix mbuo nyei m'zing dorh mbuo mingh baamz zuiz weic mbuo maiv haih gunv taux mbuo nyei m'zing mangc nyei jauv. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh diex baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, weic Tin-Hungh bun ninh m'zing njang, ninh mangc duqv go buatc m'sieqv dorn nzueic, hanc daaih aqv, mingh dorngc buang liouh nyei zuiz. Buang liouh nyei zuiz aengx dorh ninh mingh dorngc daix mienh. Ih jaax hnoi laaix m'zing njang mangc duqv buatc, Maaih mienh maaiz phone daaih nzueic nzueic yaauc yaauc nyei, niouv jienv cie mingh, yietc binc koi cie, yietc binc mangc phone, yietc binc koi cie, yietc binc mangc phone. Cie zong jaax, daic ziex dauh, cuotv ziex nyungc sic, zorqv mbuo ganh zoux benx mienh waaic mienh, benx handicap. Laaix m'zing njang haic, maiv haih gunv dorh mbuo nyei m'zing zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, baamz zuiz yiem norm lungh ndiev camv gaux. Mv dauh baamh miuc-sieqv ninh gorngv mv joux waac, o, gengh zien haic, gengh zuqc haic. Ih zanc ninh haih laengz zingh Tin-Hungh. Yie m'zing mangc mv buatc baamh gen nyei nzueic, meih tengx yie simv cuotv mv bun yie m'zing dorh yie baamz zuiz dorngc meih. Mv nzunc yie haih guv jienv mangc tin-dorngh nyei nzueic. Ninh guv jienv mangc tin-dorngh nyei nzueic. Ninh hnamv jienv buatc tin-dorngh nyei nzueic, tengx ninh nyei nzaangc dorh wuonv gau, gauh wuonv jiex mbuo m'zing laic nyei mienh. Yie dorh mbuo mangc taux buo nyungc, three causes to our life being drifted away, our human lives just like boats floating on the water. Some carry anchors with them. Some boats do not have any anchors. Some boats have so many cracks, so many holes that needs to be patched. People don't pay attention. Let their boat crack. Let the holes continue to allow water to come in, and pretty soon the water gets into the boat. The boat is not moving. Eventually, it sinks. So many of us, the Bible warns us about do not drift away, and yet we pay no attention until our boat cannot move any longer, and then we cry for help. So many people, when their boats are floating or able to go fast, they enjoy their lives so much until they cannot go any further. That's when some people call to God for help. And that's when some people call to other resources for help. What about us, the Christians? I want to share three causes to the drifting of our faith. Today, Christians all over the world, our faith have been drifting away from where we need to be or supposed to be. Number one, the three causes to the drifting of our faith. One, the hardening of our hearts in unforgiveness toward others. Yietc nyungc, yie dorh mbuo mangc taux buo nyungc dongh zoux bun mbuo leih Tin-Hungh go, bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, bun baamh gen nyei nziaaux buonc jienv mbuo mingh. Yietc nyungc se hnyouv ngaengc, maiv guangc mienh nyei zuiz. Naaiv aqc gau. Hnyouv ngaengc maiv guangc mienh nyei zuiz. Matv^taai Sou 6 zaang 14 mingh taux 15 yiemc. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh, hnangv yie loc gorngv nor, mbuo baamh mienh yiem haaix camv, mbuo maaih sic yiem wuov gauh camv jiex. Yie yaac njaaux taux yiem dorng jaa nyei jauv, i hmuangv gu'nyuoz dorng jaa daaih, yietc zei caux doic yiem lauh, yietc zei maaih qangx zoux mun doic gauh camv. Haaix doix mienh dorng jaa gauh lauh jiex, maaih qangx zoux mun doic gauh camv jiex. Hnangv nyaah caux ndo wuov mbietc caux nzuih juangc yiem nor, yietc zei juangc yiem lauh, yietc zei nyanc ga'naaiv camv, yietc zei nyanc ga'naaiv maac, yietc zei maaih qangx ngaatc zuqc mbietc, ngaatc zuqc kamx-bui gauh camv jiex. Mv baac se gorngv nyaah mv caux nzuih yiem, mv zuqc ngaatc mbietc mun, mv zuqc ngaatc kamx-bui tatv nziaamv siqv nzengc. Mv zuqc. Mv baac mbuo qiemx zuqc guangc zuiz bun doic. Qiemx zuqc guangc zuiz bun doic. Mbuo baamh mienh gengh mun siepv, aeqv, mbuo longx gengh aqc haic. Mienh zoux bun mbuo naaic mbuo mun siepv gau, liuz aeqv, mbuo guangc bun mienh aqc haic. Tov zuiz. gorngv mv joux waac ndaangc. Maaih mienh maiv daaih caux jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh, weic maaih nyungc baav, dauh baav gorngv nyei waac, zoux nyei sic, nyungc baav benx cuotv daaih maiv horpc ninh mbuo hnyouv, mun ninh mbuo hnyouv, baqv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo maiv haih guangc mv njiec. Liuz aqv, taux leiz-baaix hnoi haih an duqv njiec nyungc-nyungc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh mv baac mv duqv aqv. Da'faanh mv dauh mienh yiem jienv norm leiz-baaix dorngh, yie ndongc haaix zungv mv mingh. Da'faanh hiuv duqv gorngv mv hnoi ndau wuov mv dauh mienh daaih zoux leiz-baaix, yie zungv mv mingh zoux leiz-baaix. Maaih mienh hnangv nor. Mbuo maiv haih guangc zuiz bun dongh zoux mun mbuo. Maaih deix haih benx baac-baac, maaih deix haih benx caqv-bouc, maaih deix haih benx mv ging hnyouv. Dongh gorngv baac-baac mv joux nor, yie hnamv daaih gauh aqc. Maaih deix gauh camv se mbuo mv ging hnyouv, mbuo mv jangx taux, mbuo mv hnamv taux mbuo zoux nyei, ndau wuov mienh zipv daaih mun, zipv daaih kouv. Mv baac dongh zoux wuov dauh m'nziex ninh mv liepc hnyouv zoux. Ninh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv nor, ninh gorngv nyei waac hnangv nor, ninh cou nyei, fai ninh daaih ndau wuov porng-lorngv nyei mienh. Liuz aeqv, dongh wuov fiem-fingx muonc deix wuov deix mienh ninh mbuo zipv mv duqv, zipv daaih kouv bun ninh mbuo. Yietc nyungc zoux bun mbuo ndortv sienx fim se maiv haih guangc bun mienh zoux dorngc mbuo. Gengh zoux bun mbuo kouv gau. Mienh gorngv nyei waac, mienh zoux nyei sic, mbuo maiv haih guangc bun mienh naaic, za'gengh hnangv yie mbuox jiex daaih mbuo nor, hnangv mbuo ganh zorqv la'bieiv daaih nyiex jienv, zorqv ndau wuov nyei ga'naaiv daaih ndau wuov mbuo ganh hlorpv jienv. Mienh yiem longx-longx deix deic, mbuo bueix m'njormh yaac hlorpv jienv, nyiex jienv deix la'bieiv ziangh ndui nyei caux mbuo bueix caux mingh haaix. Mienh mv buatc mv baac mbuo haiz hniev hnyouv weic haaix diuc? Maiv haih guangc bun mienh. Liuz aeqv, mbuo kuonx hnyouv yiem nqorngv-famv liuz zoux bun mbuo hniev yiem sin. Daan qiex jiez nyei jauv zoux bun ziex dauh mienh ndortv sienx fim. Qiex jiez daaih, maiv nyunc buangh, maiv nyunc buatc, maiv nyunc ndau wuov nyei zipv naaiv nyungc mienh. Liuz wuov zoux bun mbuo butv ndau wuov nyei maiv mbuoqc qiex nyei nziaaux yiem gu'nyuoz mbuo nyei maengc. Qiex jiez zoux bun mbuo butv cuotv maiv mbuoqc qiex nyei qaqv fai janx waac heuc energy. Energy. Mbuo ndau wuov qiex jiez mienh maiv kangv guangc zuiz bun mienh naaic, mbuo cui yietc nyungc ndau wuov qaqv, cui yietc nyungc im nyei mueix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiex jiez lauh ndaauv, nzorng mienh lauh ndaauv, zoux bun mbuo ganh kouv, zoux bun mbuo ganh kuonx, lauh mingh lauh daaih, zoux bun mbuo butv cuotv ziex nyungc baengc. Weic zuqc mbuo siou mv deix negative energies yiem gu'nyuoz mbuo camv haic. Liuz aeqv, zoux bun mbuo hnyouv ngaengc, zoux bun mbuo hnyouv ngaengc liuz aeqv, ndau wuov Tin-Hungh nyei waac mbuo aqc duqv zipv aqv. Tin-Hungh nyei waac mbuo aqc duqv zipv. Naaiv jiez gorn yiem i hmuangv gu'nyuoz ndaangc. Jiez gorn yiem i hmuangv gu'nyuoz ndaangc. Maaih deix i hmuangv dorng jaa daaih, za'gengh ziangh seix nyei siouc mv deix negative energy, dongh wuov maiv zeiz longx nyei qaqv, maiv zeiz longx nyei za'eix, maiv zeiz longx nyei qiex, dongh mbuo oix hiuv oix haiz wuov, kungx zoux bun mbuo suei, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo mau jienv, mau jienv njiec. Maaih mienh daan nzauh camv hnyangx hnangv, daaih benx baengc mi'aqv. Mv zuqc maaih haaix nyungc lorqc. Nzauh qiex jiez, nzauh qiex jiez daaih dorh mbuo nzauh, qiex jiez dorh mbuo nzauh mv deix naaiv hnangv. Meih ndau wuov cui naaiv nyungc qaqv camv hnyangx deix hnangv, meih daaih benx butv-baengc mienh mi'aqv. Mv zuqc maaih ganh nyungc jaa. Qiex jiez, mbuoqc mv duqv naaiv zungv zoux bun mbuo benx butv-baengc mienh mi'aqv. Aengx jiex mingh Yo^han da'1 zaang da'8 mingh taux da'10 yiemc mbuox mbuo gorngv, naaiv haih benx cuotv yiem ndau wuov nyiemc zuiz nyei jauv. Hnangv ndau wuov mbuo zoux dorngc, maaih deix mbuo dorngc mingh mbuo yaac mv kangv nyiemc zuiz bun mienh, yaac mv kangv tov zuiz bun mienh. Gorngv taux ndau wuov nyei hnyouv ngaengc maiv kangv guangc zuiz, ninh mv zeiz kungx mienh zoux bun mbuo hnangv oc. Maaih deix benx mbuo ganh nyei buonc. Maaih deix mbuo zoux dorngc mienh, mbuo yaac mv mingh tov zuiz. Liuz aqv, lauh mingh lauh daaih, zanc naaic zoux bun mbuo Maiv oix mingh zoux leiz-baaix. Qiex jiez daaih maaih deix zoux bun mbuo lauh deix mbuo za'naaic liemh Ging-Sou mbuo yaac mv oix doqc. Weic haaix diuc? Mbuo butv jienv naaiv nyungc ga'qiex yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv. Dongh wuov qiex jiez nyei qaqv naaic ninh gunv nzengc longx nyei qaqv mi'aqv. Gunv nzengc longx nyei za'eix mi'aqv. Liuz aqv, lauh mingh lauh daaih, zoux bun mbuo jiez gorn ganh ndau wuov nyei maiv ngorc, maiv oix haiz. Daaih taux zoux leiz-baaix, mienh zunh nyei doz, yietv gorngv taux norm dorngx nor, mbuo zungv kouv gau, zipv mv duqv. Liuz lauh deix yaac mv oix haiz mingh zoux leiz-baaix aqv. Maaih mienh daaih taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc haiz zunh doz nyei yietc nzunc i nzunc mbu'ndiev nzunc yaac baqv ninh, baqv ninh, baqv ninh. Lauh deix m'daaih lov ninh daaih mv daaih zoux leiz-baaix aqv. Maaih nyei mbuo ganh m'zing buatc jienv nyei. Jiex daaih yie samx zimh mangc yiemc baav deix mienh. Dauh baav gengh samx buatc longx nyei. Dongh wuov qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, qiemx zuqc jiu-baang tengx nyei ziangh hoc, mingh tov jiu-baang tengx, tov Tin-Hungh tengx, tengx, tengx liuz, buatc ninh mbuo ndau wuov nyei da'nqaang daaih caux mbuo zoux leiz-baaix ih ziex hnoi, haiz zunh doz nyei waac hniev, haiz camv nyungc hniev, zunh doz nyei waac, Ging-Sou nyei waac baqv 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 camv, diev mv duqv, za'naaic mv daaih aqv. Yie gorngv naaiv maiv dorngc mv deix dauh dauh, mv baac maaih dauh baav gengh hnangv nor. Maaih mienh maiv nangc oix haiz direct preaching. Maaih mienh mv nangc oix haiz yie gorngv nyei waac gengh gorngv duqv zaqc mangc jienv maqv jienv gorngv naaic. Maaih mienh maiv oix haiz naaic. Maaih mienh mv oix zipv naaic. Maaih mienh oix zipv mbuo gorngv buang ga'nyiec daaih, ndau wuov gorngv go go nor, mv dungx gorngv duqv zaqc. Maaih mienh oix zunh doz nyei waac hnangv nor. Yie benx yietc dauh mingh zaqc nyei. Mienh qiex jiez yie yaac se binc da'faanh mv dungx qiex jiez bun Tin-Hungh duqv. Jiex mingh Lomaa 6 zaang, 15 mingh taux 16 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. So this is one of the reasons why people are drifting away from their faith is because the hardening of their heart. It's not willing to forgive those who have wronged us and not stepping out to apologize to those we have wronged. This is one of the reasons that cause people to begin to drift away from their faith. It's the hardening of the heart. Yiem naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, naaiv, ndau wuov nyei, Lomaa 6 zaang 15 mingh taux 16 yiemc naaiv se mv zeiz Ging-Sou nyei waac ndau wuov doqc hnangv nor, naaiv benx hlaau zunv daaih. Yietc nyungc haih benx cuotv se mbuo longc dorngc taux en. En naaic sueih mienh zoux. Maaih deix mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei en daaih mbuo sueih hnyouv zoux. Lomaa 3 zaang 19 mingh taux 31 yiemc, dongh wuov mbuo ei duqv doqc wuov deix. Naaiv aengx hlaau Ging-Sou nyei waac. Naaiv haih benx cuotv yiem sienx ganh jaiv sin waac. Mbuo ih jaax hnoi maaih jaiv sin nyei waac camv haic. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh maaih jaiv sin nyei waac camv. Lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo nyei fu'jueiv wuov deix, guaav fun wuov deix, mbuo samx mangc maah. Nzunc baav mbuo caux ninh mbuo gorngv haaix nyungc, ninh mbuo maaih jaiv sin nyei waac longx gau. Diuh nquin mienh jaiv sin nyei waac longx, ndau wuov nyei, dongh wuov Ging-Sou nyei waac ndoh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo mv oix bun Ging-Sou nyei waac ndoh ninh mbuo wuov, ninh mbuo maaih jaiv sin nyei waac longx gau. Maaih mbuo dorh jaiv sin nyei waac daaih longc ba'laqc camv haic. Mv za'gengh mbuox Tin-Hungh gorngv dorngc, za'gengh dorngc mi'aqv. Mv zuqc dorh jaiv sin nyei waac. Mv dungx ndau wuov nyei bangc justification. Hnangv janx waac gorngv nor, yie zoux liuz naaiv, yie zuqc porv mengh gau weic haaix diuc yie hnangv nor zoux. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dorngc daaih dorngc, mv dorngc daaih mv dorngc mi'aqv. Mv zuqc mingh lorz jaiv sin nyei waac. Zaqc zaqc nyei gorngv duqv. Da'nyeic nyungc za'eix dongh wuov zoux bun mbuo leih mbuo nyei sienx fim. The second reason causing the drifting away of our faith is neglecting pursuing eternal things, instead chasing of the world. Da'nyeic nyungc, mbuo leih mbuo nyei sienx fim, bungx lorz mbuo nyei sienx fim leih Tin-Hungh go, se mbuo zimh lorz, mbuo maiv zimh lorz tin-dorngh guoqv. Mv baac mbuo zimh lorz baamh gen nyei orn-lorqc camv haic. Ih jaax hnoi baamh gen nyei orn-lorqc za'gengh camv gau. Hnoi-hnoi muonz-muonz dongh wuov cuotv za'eix nyei Janx, haaix dauh yaac cuotv za'eix mangc gaax, zoux lui-houx nyei, ndo wuov nyei fashion designers wuov deix ninh mbuo daav za'eix hnangv haaix nor zoux lui-houx daaih nzueic nzueic nyei, yaauc yaauc nyei, maaih ziex setv ziex setv nyei zoux bun mienh oix. Dongh wuov haaix nyungc mienh oix, haaix nyungc ndo wuov nyei mienh buatc maaih jaax-zinh wuov, hnoi-hnoi muonz-muonz daav jienv deix za'eix mingh. Liuz wuov zoux cell phone nyei Janx, zoux cell phone nyei gorn, norm-norm cell phone nyei gorn daav jienv za'eix mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zoux hnyouv gauh nzueic, gauh longx, gauh yaauc mingh. Maaic cie nyei poux, cie poux, cie laanh, norm-norm cie poux, cie laanh, cingv mienh, guai haic nyei mienh, maaih za'eix longx haic nyei, bieqc daaih tengx jienv ninh mbuo, ndo wuov, lorz haaix nyungc za'eix mangc gaax zoux haaix nyungc cie, zoux ndongc haaix yaauc, ndongc haaix yaauc. Hnoi-hnoi muonz-muonz maaih guai haic nyei mienh daav za'eix daaih yuoqc meih caux yuoqc yie nyei hnyouv. Hnoi-hnoi muonz-muonz mienh guai mienh yiem norm baamh gen kungx daav za'eix daaih hnangv haaix nor zoux haaix nyungc bun mienh oix, bun mienh hanc, bun mienh mauv wuov. Deix jauv daaih mv dingh. Deix jauv daaih mv dingh. Hnangv naaic mbuo saauv taux mv deix jauv gengh camv gau. Liuz aeqv, zoux bun mbuo baamh mienh za'gengh zunv hnyouv lorz tin-dorngh guoqv nyei mienh zoqc. Zoqc. Zunv hnyouv lorz tin-dorngh guoqv nyei mienh zoqc. Zimh lorz mv norm baamh gen nyei gauh camv. Mbuo aengx samx mangc, aengx gorngv norm dorngx, yie haiz mv aqc duqv gorngv bun yie nyei lorqc. Yie haiz yie aqc duqv gorngv nyei. Mv baac yie gorngv liuz, dongh zipv duqv deix zipv, zipv mv duqv deix qiex jiez yie se daaih maiv haih fungc zoux aqv. Zoux haaix nyungc pou-tong ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo daaih zoux leiz-baaix mienh zoqc nyei. Yie hnamv daaih yie naaic benx waac naaic liuz, mbuo yietc zungv tengx jienv corng gauh longx, weic zuqc yie gorngv nyei waac hniev haic. Zoux haaix nyungc ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo daaih zoux leiz-baaix, mbuo buatc mienh daaih zoux leiz-baaix zoqc nyei. Aeqv, taux mbuo maaih domh yinh domh wuic jiex Yesu cuotv seix zipv, fai laengz zingh zipv, maaih domh yinh domh wuic nyei ziangh hoc, zoux haaix nyungc wuov norm qangx mbuo maaih mienh camv nyei daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Yie kungx naaic mv deix waac hnangv, yie mv gorngv camv mi'aqv. Gorngv camv mingh nor, maaih mienh gengh haiz hniev haic, maiv oix zipv, maiv oix haiz. Yie naaic mv deix waac liuz, mbuo ganh corng mangc gaax. Dongh wuov za'gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, za'gengh hnamv Tin-Hungh, za'gengh buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix wuov, mv zeiz dongh maaih yinh maaih wuic ndui ndui nyei daaih wuov deix wuov, mv zeiz dongh naaic deix za'gengh maaih wuonv nyei sienx fim, za'gengh maaih ngorc oix hiuv oix haiz Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz dongh deix. Benx ndorm zinh nziouv hmuangx butv jienv baengc yaac daaih, kouv nyei aqc nyei yaac daaih. Taux jiu-baang maaih gong, maaih deix oix zuqc zorqv mbuo nyei gong cuotv daaih tengx liuc leiz jiu-baang nyei gong wuov, naaic deix benx sienx fim wuonv nyei nzangc dorh bungx njiec mingh tengx jienv mbuo nyei nzangv wuonv nyei. Mbuo aengx buatc Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv yiem Lomaa da'3 zaang da'5 caux da'8, I^saa^yaa da'5 zaang 20 caux 21. Dongh wuov mbuo maiv zimh lorz tin-dorngh guoqv mv baac zunh naaiv baamh gen nyei. Ging-Sou donv mbuo camv gau, ih ndorm nyei waac gauh camv benx Ging-Sou donv mbuo nyei waac. Naaiv haih benx cuotv yiem mbuo zipv dorngc nyei jauv daaih benx zuqc. Mbuo ndo wuov nyei, mbuo funx gorngv waaic benx longx, mbuo funx gorngv zien benx jaav. Tov zuiz. Yietc norm dorngx yie hniev hnyouv nyei, mv baac yie aengx gorngv, ih ndorm gorngv hniev hnyouv nyei waac camv haic. Nzunc nzunc taux mbuo ginv Meiv-Guoqv hungh jaa jien-fouv, naaiv zungv mv zeiz hungh hec. Ih jaax hnoi hmuangv doic nzaeng bun nqoi, weic zuqc maaih guanh oix mingh ginv mv yiemc jien-fouv. Maaih guanh oix mingh ginv mv yiemc jien-fouv. Daan ginv jien-fouv naaiv hnangv zoux bun hmuangv doic nzaeng jaax ziex norm hmuangv doic. Ih jaax hnoi mbuo buatc ginv jien-fouv nyei jauv zungv fih hnangv. Mienh lunx mienh, yie caux ziex dauh ninh mbuo gorngv waac, dongh mbuo buatc hiuv Ging-Sou, bieqc Ging-Sou horqc cuotv daaih, hiuv duqv Ging-Sou longx, benx jienv mienh lunx mienh nyei bieiv, hnamv Tin-Hungh zunh doz, ziex dauh ziex dauh ziex dauh buatc ninh mbuo yiem mienh lunx mienh nyei wuic, zoux ndau wuov jiex yiemc gong, buatc ninh mbuo sienx fim wuonv gau. Ih jaax hnoi mienh ginv jien-fouv zungv bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc longc jienv bun ninh mbuo mi'aqv. Ih jaax hnoi mienh ginv jien-fouv zungv hiuv duqv gorngv haaix nyungc longc jienv bun ninh mbuo mi'aqv. Ih jaax hnoi mienh ginv jien-fouv zorqv gu'nguaaz guangc nyei jauv, maiv longc jienv bun ninh mbuo, benx pou-tong nyei mi'aqv. It's common. Pou-tong mi'aqv. Ih jaax hnoi mienh ginv jien-fouv, dongh saeng m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv nyei jauv, mv longc jienv mi'aqv. Naaic benx personal rights, benx ninh mbuo gorqv-zeic maaih nyei leiz. Ninh mbuo oix ziangh ninh mbuo nyei maengc naaiv haih ziangh, ninh mbuo oix zoux haaix nyungc naaiv haih zoux, oix longc haaix dauh se binc ninh mbuo longc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh jiez gorn tiuv mbuo nyei nqorngv-famv hnamv hnangv nor mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zunh doz mienh, hiuv Ging-Sou nyei mienh, njaaux leiz nyei mienh, maaih deix zungv jiez gorn bungx lorz mi'aqv. Sueih binc, baamh mienh oix zoux naaiv haih zoux, naaic benx ninh nyei leiz. Weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic benx yietc nyungc jienv haic bun mbuo gorqv-zeic maaih gorqv-zeic nyei leiz gunv mbuo, zoux nyungc mbuo mingh guen taux mienh. Yietc zei hiuv camv, yietc zei zoux bun mbuo biei biouh, zoux bun mbuo biei baeqc camv. Naaiv haih benx cuotv yiem mbuo hanc fai mauv, haih benx cuotv mbuo hanc fai mauv mv norm baamh gen nyei jauv, zoux bun yietc nyungc bun mbuo leih mbuo nyei sienx fim. Maaih ziex yiemc Ging-Sou, Hipv^lu 3 zaang 13 taux 14, Singx Nzung 36, 1 mingh taux 3, Lomaa 7 zaang 14 mingh taux 25, tengx mbuo ging hnyouv taux mv deix zungv jauv-louc. So for those of you who would like to follow my point, my main point in English, you can pay attention to my PowerPoint slides. And you won't be wasting your time sitting here in the pew for 20, 30 minutes. Your time is important. Here, the time is between you and God. Use the time to read the scriptures. Let the scripture speak to you. Gengh haiz nzauh haic, maaih mienh daaih zoux leiz-baaix zueiz jienv wuov, zuov ziangh hoc jiex hnangv, mangc gaax zunh doz mienh haaix zanc dingh. Aav lamh deix taux ziangh hoc haiz meih zunh duqv lauh haic niaa, corc mv gaengh dingh. Ih jaax hnoi mienh daaih zoux leiz-baaix, kungx oix zuov jienv zunh doz mienh zunh doz nangv deix, gorngv Ging-Sou waac zoqc deix, gorngv gouv bun yie muangx camv deix, bun Ging-Sou nyei waac zoqc deix. Ih jaax hnoi maaih mienh oix hnangv naaic. Da'faam nyungc, dongh wuov zoux bun mbuo nyei sienx fim mbiouh mingh, zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh mingh se mbuo muangx caux sienx jaav nyei njaaux. Ih jaax hnoi mienh muangx caux sienx jaav nyei njaaux camv gauh mv fungc aqv. Meih mbuo mingh zinh mangc yiem Janx-Zei Guoqv, gauh hungh hec jiex bun mbuo ndorqc mangc. Se gorngv mbuo njaaux zien nyei Ging-Sou, maaih yietv maaih nyeic nyei Ging-Sou, mienh za'gengh zimh duqv ndongc haaix, wuov, ndongc haaix camv. Mv baac maaih dauh cuotv daaih gorngv deix pli pa'laaix waac, hemx mienh nyei waac, guaix mienh nyei waac, ngopv mienh nyei waac, bungx cuotv mingh liuz hnangv nor, wuov yuv hnangv douz laanh mboux nor, siepv gau, aav dangh daaih wuov dauh fungx cuotv, wuov dauh fungx cuotv, wuov dauh fungx cuotv, wuov dauh fungx cuotv, wuov dauh fungx cuotv. Hemx mienh, daanh mienh, nquaqv jiez sin daaih gorngv meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor. Dongh wuov nyei mingh hemx mienh, mingh daanh mienh, mingh gorngv dongh wuov normh sietv liuz, tengx mbuo nyaiv normh nyei waac wuov, mienh taan cuotv camv gau. Mbuo fiev Tin-Hungh nyei nzung, gorngv taux buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix ceng Tin-Hungh, mienh muangx nyei mv baac zoqc nyei. Mv baac mienh gorngv taux yie hnamv haic meih, yie jangx haic meih, zoqc hnoi zoqc muonz mv buatc meih yiem jienv bueix njormh nyanc mv kuv aqv, bung cuotv daaih, o yoc, aav dangh cuotv buangv nzengc mi'aqv. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv, mbuo mingh zimh, mingh muangx, mingh mangc nyei jauv, gengh zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh go haic aqv. Zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh go haic aqv. Yie m'sieqv dorn naaic gaax yie, meih zoux haaix nyungc maaih ndau wuov nyei Facebook doic ndongc naaic camv? Yie maaih 5000 lengh nyei Facebook doic. Maaih deix yie mv hiuv, yie mv buatc jiex, yie yaac zipv daaih. Ninh naaic gaax yie, meih zoux haaix nyungc ndau guaih zipv mienh zipv jangx ndongc naaiv camv? Yie zipv daaih yie zaah mangc gaax lungh ndiev benx nyei jauv hnangv haaix nor, mienh nyei hnyouv oix haaix nyungc, ih jaax hnoi mienh zoux haaix nyungc. Ih jaax hnoi maaih mienh zoux diqv dien haaix nyungc yaac bingx mienh mv mbueiz. Maaih diqv dien nyungc yaac oix bun mienh hiuv, mienh mv oix hiuv yaac bun mienh hiuv, mienh mv oix haiz yaac bungx cuotv bun mienh haiz, mienh mv oix mangc yaac bungx cuotv bun mienh mangc. Weic haaix diuc? Mbuo ndoqc hnyouv. Maaih mienh ndoqc hnyouv. Maaih mienh ndoqc hnyouv, mv buangv hnyouv ganh daaih oix zuqc zoux nyungc baav cuotv bun mienh buatc, bun mienh caux mbuo jiu tong, bun mienh gorngv waac mbuo, bun mienh comment mbuo, bun mienh gorngv like. Liuz wuov mbuo zuqv deix camv, duqv zipv hnyouv qaqv camv jienv mingh, zoux camv jienv camv jienv mingh. Baamh mienh nyei hnyouv hnangv nor. Maaih mienh mv oix haiz yie gorngv deix waac lorqc. Ging-Sou mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx benx donv mbuo nyei waac. Jeremiah chapter 14, 13 and 14 reminds us that we need to listen and embrace God's teaching instead of false teaching in this world. Ih jaax hnoi Janx njaaux sou yiem horqc dorngh yaac peux jienv mingh. Yie cuotv public school daaih lauh aqv, mv baac Meix Fin naaiv yiem jienv public school nyei. Ih jaax hnoi ninh mbuo cuotv sou, cuotv ndau wuov textbook, ninh mbuo njaaux nyei sou horngh, njaaux nyei hoc-dauh, njaaux meih nyei fu'jueiv caux yie nyei fu'jueiv, njaaux meih nyei guaav fun caux nyei guaav fun, oix zuqc zipv dongh saeng nyei jauv aqv. Faix nyei jiez gorn njaaux taux gorngv oix zuqc zipv dongh saeng nyei jauv aqv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, meih oix m'jangc daaih gunv longc m'jangc, gunv caux m'jangc. Meih oix m'sieqv, m'sieqv caux m'sieqv, oix m'sieqv gunv zoux naaic Tin-Hungh zeix meih daaih hnangv nor. Mingh guaix Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo baamh mienh zoux nyei zuiz aeqv, mingh guaix gorngv naaic Tin-Hungh zeix meih daaih, meih nyei nqorngv-famv daaih oix hnangv naaic, meih daaih oix hnangv naaic gunv zoux aqv. Ih jaax hnoi ninh mbuo mbenc sou daaih njaaux taux jaav nyei jauv camv jienv camv jienv faaux aqv. Liuz aeqv, mbuo zipv hoqc hiuv nyei jauv pien jienv peux jienv mingh camv jienv mingh aqv. Mbuo muangx caux mbuo sienx jaav nyei njaaux camv haic. Yu^ndaa Ging-Sou da'1 zaang 12 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo gapv zunv nyanc hnaangx weic jiu tong nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh zoux waaic meih mbuo nyei wuic, maiv hiuv duqv nyaiv, kungx mauv nyanc mauv hopv, jangx zuqc ganh hnangv. Ninh mbuo se hnangv maiv maaih mbiungc nyei mbuonx, zuqc nziaaux buonc mingh, yaac hnangv ndiangx horpc zuqc ziangh biouv nyei ziangh hoc yaac maiv ziangh. Liemh nzungh oix zuqc baeng cuotv nzengc, ndiangx ziouc daic nzengc mi'aqv. Mbuo ih jaax hnoi mbuo nyanc hopv nyei jauv mbienc gau. Mbuo laaix nyanc hopv nyei jauv mbienc jiex ndaangc mingh, zoux bun mienh maiv haih zanv nzuih. Yiem nyanc hopv nyei jauv, zoux bun mienh maiv haih zanv ganh, maaih zinh maaih nyaanh daaih lorz doic nyanc orv hopv diuv mbiouh mbiouh nyei. Zoux gau guenx mingh, วันเสาร์ วันอาทิตย์ weekend, hnyouv mbiouh mingh, mv lorz doic, gapv doic daaih nyanc orv hopv diuv, hnyouv mbiouh, hnyouv kungx yiem mv jienv aqv. Yie aengx gorngv yietc nyungc baqv hnyouv nyei waac. Maaih mienh วันเสาร์ วันอาทิตย์ zoux gau guenx, nyanc guenx, hopv guenx mingh, zoqc norm วันเสาร์ วันอาทิตย์, mv maaih ndo wuov weekend, leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv, zoqc norm mbuo mv lorz doic daaih gapv jienv nyanc orv hopv diuv mbiouh mbiouh nyei, mbuo nyei hnyouv kungx mi'aqv, mbuo kouv mi'aqv, mbuo haiz mv kuh yiem aqv, haiz ndoqc mi'aqv. Zanc-zanc oix zuqc bangc diuv, bangc in, bangc doic daaih mbiouh mbiouh nyei tengx mbuo ceix gu'nyuoz nyei hnyouv qaqv. Maaih mienh zoux gau guenx mi'aqv, guenx mi'aqv. Haaix norm weekend mv maaih mv duqv yiem mv jienv aqv. Baamh mienh nyei hnyouv mbiouh jienv yiem wuom-menc. Liemh jienv sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv mbiouh jienv yiem wuom-menc lauh aqv. Nzutv nor nyei Ging-Sou waac, maaih deix mbuo mangc mong, haaix zanc nyutc sinx zunh doz nor daaih haiz lauh ndaauv gau. Jangx aqv. Dorh mbuo setv, ih jaax hnoi maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mienh ndortv sienx fim, hnangv nzangv buangh zuqc nziaaux yiem wuom-menc nor. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nyei nzangv maiv wuonv. Ih hnoi bun mbuo hnamv taux ganh nyei sienx fim yiem haaix. Jangx gaax meih nyei nzangv yiem haaix. Maaih haaix nyungc nyau jienv meih nyei fai? Maaih haaix nyungc zoux bun meih nyei nzangv donc njiec nyei fai? Aa fai meih nyei nzangv nzaeqv, wuom bieqc, aa fai maaih norm baav dorngx zungv tong kuotv, wuom zungv bieqc. Bieqc norm leiz-baaix, yie dorh mbuo mangc setv, se gorngv mbuo nyei nzangv nzaeqv, se gorngv mbuo nyei nzangv maaih kuotv, se gorngv mbuo nyei nzangv zuqc wuom-laangc buonc duqv mingh go seix haic, mbuo hnangv haaix nor zoux bun mbuo nyei nzangv wuonv daaih? Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo souv jiez sin, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh goux yie mbuo hnangv goux yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, dongh yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv baamz zuiz nyei ziangh